Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Nago kwa ndendo siasa ore mwanchumo rigereria mbia mona soko choregeta seni kiago Nensoko TV asobutko bwiga bwe 25 na gatatu mwityonyoga oikomi mwako wiga bwe chirbo bere 25 nchenkuru kwa Clinton ndigi ngikanansita sire bagari ya Frida Kerubo kone kyabuna ninchiko komanyari aene kiwa seri tukeriga kurwa chingongonye chensor gongora gusi county ya Kisii county ya Nyamira na bego chi county chonse 45 na ibere asabari kibaito bamangana babekire kambi na koyasangerera kone kya unanto chiko komanya asenchirenge nyorobo na bokubwati amayayiga kurwa Nensoko nse mubutko bwarero wetera semitandao yaito yekerero buna Nensoko TV bose na nchina bokombwati asemitandao ane buna Clinton ndigi aseri baga yaba kombwati sia kurwa studio ya kabere kwene kya marigine chibi chango chara senchirengia to gosabwe karanso ikobe nto kurwa no ikomweryo asekeri buna mese amaya kurwa Nensoko nse mubutko bwarero achakira bona. Karibu neno mwancho morigaria wana senchira yubo ikirano togo chaka no roboti roko bwatia mwana siasa kurense moyo bonge North Mugirange county Nyamira yubo igori getekergo kyobo jumbe omanyekene muna Isaac Ateba ni gobono hagendreide kubori mugusigo chamo na komusiro muske Dr. Fred Matiang'i asekerogo kyaegi useganga yokoriye kergo kyobo raibwense ni garenge ko yakwana iga ritukeri morioka maiga yetaro yaye bale amuno muske Matiang'i negatia baraibande kuchia sense media ya Kango Jaramogi heriokoriya obosani na bagere ase obosu machikura kako kwana ime ikonge ase bunge ya North Mugirange ya Nyamira ni gobono Isaac asabire abanyamira kwerikia nga kumusira kwerikia gwaka chikura abego kumusira homogusi hoyo okoriya kuboria ase obochori oboke ase chiwodi chanyansiongo hekerenyo na boigo nyamaya abu ase barinsi ya Dr. Fred Matiang'i asabire banyare koba bagosirwa Steven Nyariki mbunde na gotoigorembe sema yakuru Nensoko nse mubutko bware Ekerewo mugusi agendrete gotiria matimo na kwimukia nguba eri okorwane segi nigesegeto yagendere kubekwa asobya bwo mugusi go chamo na komusira Dr. Fred Matiang'i aseganga yo kurigo borai bwense asamariete igonkurukwa Isaac Atebe omuske Isaac Atebe marita oyuboretie kero kyubunge hime ya North Mugirange nigesokiri tukeri morioka mega yetara yabogo cha Kango Kacharamogi munenjire ya moyo gosaba koboko kwegwa negesaku kyabamenyi abamenyete hasenge guye nyanja ya Victoria isabali ya Fredo Kengo Matiang'i bachiete nabagaka abanene kuruga na bebwate ngiche nene ikiagera obuna bwokoro kyobwanchani guchichi kabira chinde dalio turanyolenga ntobwate kubwatsiwa kuruchinsemo chonse igo igintiki nabakibwate meaning no na Matiang'i birengererie byabegete ngatigabe kumugusi yamu togende buno mugusi abangina nabagaka nabasaye Gen-Z tukaenda twensi amupaka barayi baitu babira benginchu ositule igo ne njaro getinga nere obwate chinguru chokobeka mugusi amo paka inatokonya kwendesa bali ya kuchusyo Atebe oyure bosio aserombe yo muske Dr. Fred Matiang'i nigerero bya borororo asogosira Matiang'i asekere akweranga ekero mugusiare bosio nigo amagendra kwenekiwa gochorogongo rwa gusi munyure obo mubweto twarogetie emyaka ya etire wetira umuske Honorable Simon Nyachai ekere serikali aminyoka lakini taikiretio ubu president lakini ekere serikali yara osuwa yo mwaka uyu 2003 mwaro cho mugusi unatua konyegete
chi minister to nyolete gusia yo challenge angenye na ria magendera rakanete na tuliriri buya na rie pare ye kurua ngoina road chemo city yaje tokoera konyo ya kwamiriga magunga Bosio bo bachori oboke bwechigodi chekerenyo nyansiongo na nyamaiya nigateba tebirenga omo mugusi nigo borache kwene kiwana kweorokia ekero abakichukura barachi gosira abarwanderia abagosira Dr. Fred Matiang'i omo bwatworokirie ngagaturi amo naritokonyora ebintu naritoko negotiate mutari gwanja omugusi ibo negatobe amo ninchereye togochikobamo ositogo chikorokererwa nichi by election ichiri satu Nyamira asakuru kunyansiongo asakuru kwa Ekerenyo na asakuru kwa Nyamaiya toise kobo buya tubwatisie echama yomugusi around ye ere friendly gochose Matiang'i nkworo kitore kurubone iganga ntori serious yo kuburia uburai bwenseji ase siasa aje bunge ya North Mogranko nigateba tebirenga hasa mwaka 2027 na chigote na hasekiro ikyo bunge abambintu tindarunka nonye nigoroiga mwisonde naho narenge kerenyabu naho narenge konge na utwabutete nabantu bamintu iko paka saa 3 ya butuku karuoro tukunye kusema ninga naki ese yitu tukuyisukia na abantu baitu nakibagukina igo osobwenge tindaruga naonde na ndi ningenderete kubwatira nabantu baitu unatuligirete ku 2027 ositoroche tukwenda tukuchincha uburai obono bororo Steven Nyarikembunde Soko TV North Mogranke County ya Nyamira Mimono murikito Stephen Nyarikembunde na roboti rwa senchira yobo ikirano mwanchu muri gari atogoska bosio maiga yobo Syria obose kugosira ko omosike Raila Odinga oyorenge hekiorokererio abo igorengo mu Rwandaria bobwene bobasaya bange nigensemo yabasaya abo bari neganga yogo chiakora hime county ya Kisii bakora na Brian Nyamweyo manyikane bunensari mache nigo besokire na kumwakereko ko omosike Dr. Fred Matiang'i gochiakora abasaya nonya nabo nigo bono bagandira abasaya gwesokia sobonge na kubwata ebibande nabo igochikura asebagandira barayigosira abantu okubwatia ekura bunenchire mu gochiakone kyoburayo buyo muri kito Pethuel Machini nagotumanya senchero bwikirano ine ribaga ryabasayindiriye riga maiga yogo kwae mwaziri munene mukuru kero twasirie prime minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga buna intu abakenya gose buna intu abagusi aitu atigaire opposition yaito ayere enafasi yaito ayere esabari yeiga Raila abwate yokoborie kero gekiga igotoko tikege njora iro sirire yaya ndobwate esabari yaito ndote yabantu baminde esabari ya one term negendererete nesabari yeiga yogo kombo ense yaito omugaka Raila arwanire myaka yonse abasaya baito batige gote kunyara abantu baito banyore chigas kipara cheito kirosigu chikaunti cheito kirwanelgu kipati chisikwe ndogo chigotiga ensemo yabasaya kurase county ya Kisii bakarawanere Brian Gor nego besokire na gukwandra igoro yabasaya bayiguribaga iri kuraikia makia ODM onye ODM tego chikwa abasaya bake una babu Owino babu Sivuna muroje bangere ko Rwanda gucisegi bagote gusome ebiga koraiga igo totokote abana omugaka Raila kararire twanyorire omusipo monene ase amangana ye chama ya ODM ukwanekire kyoboigo nigo bono banyako bakuburia basaya wesokia sobonge na kubatekura eri ko chika musira Dr. Fred Matiang'i asokuriye kro kyoborai bwense asikiria nero ratoriense yiga ya Kenya abasaya baitu nabande bonse batarabwate chikura ntegete mbatebinga ekure yo nere gocha kwamwa aso mwana gwako ende skuru nere gocha kwamwa nya gitariki okorwarerigu nere gocha kwamwa ebei ye bida birito kogora intu nabasaya igonto saba abasaya baitu bonse pi Kenya yaito engima bagusiba minto Kisii Nyamira igongo basaba abasaya chikuranji gase ne kobwatu nebibande na achira ali uduma senda se ibande bikobwatu na nyore nabasaya esibiriti yo kobwatu ibande gera ine mega nesibiriti yo kobwatu ekura igera ine mega lakini asa mangana online no tole togoteba one time no tole togoteba two time utabwatu ekura ndage totebe one time kobwatu ekura
ndake totebe tutam kobwate ekura yago nere rachiko choro brai obuya ekura yago nere gochiko likomurai ne ekura yago nere gochiko butomurai lakini unaituo abaki ekura ba Kenya inyora unaituo abaki abagusi iwo mogusi asto gwaka chikura Kenya ito asina ito gochiko baruo asekero gekyo kobori obo president nyona into bwato omwana ito ogoro kwa mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i uno mugakara arete Nyasaye amubeka sagia omokwaniryo ito gono tugutangaza gusiga iga omokwaniryo raji gukwane gento tokoigwa igakoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i nere bono twereri bageri iga ryo mugakaraira aire nafasi yeyu ara aba Kenya aiki sabari ile mugaka gwato yokogenda Kanani atoiki Kanani echinga kicho nigo bamukiri abarai asokombia kubwatesia abantu eri kubwata ebibanda sobonge eri babwate chikura barai mwachire mwaselira abantu baitu mwabaire chibesa abande mwabaire chindagira korende tinda igumurai o dedicate this time kogenda chi polling station ate by'abantu lero ninde polling station gete nintagete moche abantu bekenyoreke moche mubwate chikura no mokonyora igongo sababa barai baitu aba bachorire na bali bande bakobori tiga baba amostari mutangani kote y'abantu baitu babwate chikura tinano rabarai baitu bagosoka bagota bakwenda none bitu asi bichikura chikubwatu bagero barabero none tukeli morigima barate y'abantu baitu na lero mugambi gote barai abachorire batumeke nafasi yabo yogochoro bate y'abantu baitu babwate chikura Bethura machini kuripoteri Nsoko TV kore county ya Kisii. Biamano murigito Pethuel Machini na roboti rwa senchiro wikirano mwanchu murigari atugosuka bosio igati bamenyi bense moye bunge yabo basi nigo bayesokire heryo kuro ebirengereri byabo igoro ya siasa chebyama abo hasebona basabira abantu banchane na gotiga kuetana chinkwana igoro yebyama byage siasa murikito weekly forenge nasangane gati yabamenyi kuro ensemeyo abana roboti rwa senchiro wikirano bono ekero siasa chebyama chigendrete kobeta inse bosibo kuyarigania asobochoryo bonero bo mwaka 2025 bere bono nigo kuborwa kwa ruwe gotia asaba na siasa bonsi kwanchira no bonge bwe byama na gwetanga kurwa soko mochania asenga ncho mwana siasa atari asekiama kelia bande bagane tiabeo itangane tukurairanirio mwakaraira udinga mwambi yamono alende tete na ndakarwaniriro bosibo bwo kukwana na endo bosibo bwa multi partyism yagera kero muntu lera bwate freedom yo gochoinie chama ya yaro jengana era bwente ko baroro na ende ndutagete ko tebanga kiro muntu gago kinie party ya asugo nye kwanera teribobe bachori timo itonde koro muntu tigari yobugambi bwa ngora tori yobugambi asobororo tokora magenderero bago kwana Nsoko TV mu basorero igamenye bense mu yebunge yabo basi anene kigima bali bamenyete asomo choitumbe basabire kiro murai atigwe abe asekia makiliare ikiagere katiba ya Kenya nigo iko banchira koba ne byame binge egere muna nje bono nde party yana na bongo tebanga ki togende busyo na bwate obusibule bwo decidinga echama nkobera nereye igo muna bono murai yuto arati ukwana echama ya NODM tigakonye kwana muna konye kwana onye nondo ule odie uda kwa tebanga nje nuda ndese egema ge president gabero rakwana byekegima mancha kobero ngonyora abantu ngani Kenya at least ka atali party emera tsore serikali nigo bono basabire ebyame bingi binyaka bikobwata na sobonge ero siasa chobosibole bwe byama chiragendere gokonga muna bono omweshimiwa Raila arendete broad based bakabwatana no mu president Ruto ndoroje amatunda nabo igo nigo basabira bagusi bonsi betangana mangana yo kurigereria byama ekera bakoroba chole kulende baligereria mirimo ne kisere ekyo abarai babwate gotia asaba na inchi ekerenge kenene regardless of chipati most of people no in Kisii County ndundul college mangana chipati mono egento takete we want leadership onya simba la tunagendere tenyoru bwate gasingia ndul kula mubima ngana odiem ndoko mubimera eto kurigerie gasi agokora nonya nabo nigo babasabira abarai bonsi wetanga kurwa sogo taigwana asechinkwana anene kigima asamatanga abwasa matuka bwango iga barorekanire bakorwana amatanga y'omuntu goikasi kuna abantu bonsi amatanga y'omuntu kuna akure so akure tigatu yasike amangana ya matanga tigatwaenda twarira na ntwabugoria irongori nkego twarwa matanga ntokogenda bosari ni twachikwa abantu bali bakwirira pore nawe na boy gonto kurwana segende yonse abantu bakwenda matanga tali seji bagucha
otakeire ogenda matanga uri womborese na bari barororo okure oruo inkwane gikira jo ngitakiri kibe limited togo cyo ikegetia kana to waka chikura tuoge tokole totera kiregendo wayatogirie matanga yamo ayuabete asensemo ya nyosia ensemo yebunge nyari bari chache county ya Kisii abo ase nyagosira meri nyachae arenge kwenigwa bono asibate biruna obotore buno bwene gatigwaroro bwene kwene kigwa asiciensema chionsi imense ya Kenya nganango agetia matanga arenga matweru siasa yarenge nyinge na matanga arenga matweru abo tutake tumufano muno uriobete abantu bagochona ande bacho bansiasa bacho bonsi abo barata kabamye kandi batanga njenya lebe ngorukia magete nane nachire kurero yo bas atangari mbiyarete twanya bakirenga mbiyarete amno batoyere ruo bono nigira bebuya ekera baraibonsi baranchira ne byame binge na gutika gweta na chinkwana asenganchie byama asa matanga ekena nake yekogera baruana inkolipoteria Ensoko TV kurogaiga asomo jitumbe ensemo yabunge yabasie county ya Kisii erietariane Wycliffe Orenge Nyamno murikito Wycliffe Orenge no robot rwa senchira yobo ikirano togosika bose mwancho murigera tutigata se county ya Kisii maiga yense ite ya Kenya goso asobo choryo bone umwaka w'ikiri bubere na isano na ibere nigo bono chisegi kibura buru chiabeta chikonekiwa egento kireta banta bange gotama na bande gosiri gwa koirana ase chinka chiabo na koba batami ukwana nabarikia mangana ase chinse mochanya koe nigo bono abatami abo kurwa sorgongo rwa Western Nyanza caucus barire bose baereire bunanya gosira Raila Amolo Odinga habarwandrete engane yo gwika umuswado yoga ikigwa se bunge enene na gwetigwa ende banyore chibesa cyabo cyo kwegenderia kurendera iraga ikagusiro bogima bwaye atarikirania ebirero byabo nigo bana bamusabira umunyakero go wekiama kya ODM Oburu Oginga oyore mu muromo abo nyagusira Raila Odinga hagendere ko babwatereria na gwikirania hemeremo heyo hase omuraibwensi ya Kenya Mosque William Ruto heribabe bakonyora chibesa cyabo cyo kwegenderia Caroline Mosa agotumanya senchiro wikirana abatami bechisegi cyo mwaka w'ikiri bubere na isano na ibere nigo besokiri na kumusaba umugabana we county ya Kisii Mosque Paul Simbarati abakonye gwikirania ibirero byabo go cyesomora ibwense Dr. William Samoei Ruto abega ko babwatokera chibesa cyabo yaje kurubona yekero baringe Mombasa riri na ibongotie ibintu bito watebanga abantu aba IDP ase agenda jiri 10 ebari namba isano bagwanete bakanwe naende namba isane mon ari na roche ngabono ngwakano tulikiranya twamyo girekere kona naende ngorere chairman ya implementation committee ya parliament keranja imugitie ibintu kali mheshimiwa William Samoei Ruto our president akanja kabisaini bono ndugo ne tugo kana kanga nduga nyeti kanga bone gatwate ngakimambi chaka kole kwere na otherwise egento mate kyagarete onyo mheshimiwa William Ruto itabire ngabono abathiro nabo tebara ne kinga cyaba baro aseme jinye nyomba cy'abantu abana bagende skuru na baro abanando abande muntu bwata abana basomete ositubasomete bono iga mheshimiwa Samoei William Ruto kamura nchero abantu banyanza Western Caucus ya the parliament bagato the processes bakai guchi bagancherunga bono mbale liche bokwa guchibesa enale gosaba Oburu Odinga gekwaire libageli ochakera achende yo asenje konyenero ya chiremesa yo minte president yete ya Kenya muchake ko yakora muna yatakire gokorekana abantu baito bagoke nande bamenya magimama ya ngana na batami abunigo batoresire buna nyagusira Raila Amolo Odinga nigo konyora basukumeire ngane yunse yo moroberio 10 points agenda abo asege tarigi ya 5 na limo gegoteba buna abatami bechisegi babe bakonyora engerie yabo korende gwikarero tibanya konyora chibese chyo abantu baminto bachandikire Raila namanyete konyoro chakire genteke asage ikirie tugosaba mugako Oburu akibwatera ororo atabukia badiri wanyore ya tugwira ni mugambi ito Simbarati ngambi yamono asinge njago tubwatisha magana yonsi bakubwatera no coordinator ito batokonye tonyore yaki ito unabagusi ngore mwakore tega singiya mukamobeke kerugekyo no gosaba waito muna abatami bechisegi no kwarenga se Raila nande konya Raila otobekira se map yo gochiwakano otobekire namba isanemo ase agenda chiri komia ruete abona ale gotebia oyo minto Simbarati oyo ore gavana twanchete Kisii County gavana yaito ebwate keroge kanene ase party ya ODM deputy party leader naye ase wato rusiri no maete ngato ikiransiri na asa mungana ya batami paka mwato bekira ase mabweyu nabona ale kugosaba mune gavana ya Kisii County tochikorara asengenjo naye torara paka abantu baito banyorire chibesa koro ase serikali
ogokere obuya gwatokoreire muna abantu bawo be county ya Kisii na Nyanza yonse ngima na Western na asabire ng'a epati yetu kerenderete koba strong naande naye mune gavana yaito obe strong otubwateri gente kase konyegi atigaire na assassinine ogekoreri Morioka bono mumanyine na president yaito buya korange meremeyo etaboke what's your Oburu Odinga mukore gasiye abantu bawo ba IDP bagokera ubuya gwabakoreire mbi byaito mbiringa twarerira sama tukamatambe twabwatirie genteke kyaba tami watu 728 mpaka bono mpaka yanyarekanire ekero omweshimiwa Raila Amolo Odinga okire korara ototigeire litangeri gati bono twasabire oyo minto simbarati abwatisi Oburu Odinga amone president yetu ya Kenya mutabo kiritangeri ase nambe isa nemo batigerete ligara motokonye twabwatiri abantu abaita abange basiririe magima batana konyora haki yabo bono gaki bari twatigaire kamoranje tokonye eligere turusi abana bisono niga batami abo bechisegi cyo mwaka kiri bubere na isano na ibere bamusabiro mu governor bwe county ya Kisii Muske Paul Simba anya waterana no muteneri bwe kyama kya ODM Oburu Odinga oyore mu muromo abanyago sira Raila Amolo Odinga eribane kebuna nkomo ikelibale birero omorora ibwense Muske Dr. William Samoei Ruto erikwene kebuna nko babale bakwenyorera enyeria yabo korwanya kwe ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii elietariane Mausa Caroline Niamano murikito Caroline Mausa na roboti rasenjira yobo ikirano kurase county ya Kisii tusebono mwanchu murigari ase county Nyamira somokonyi bo mu commissioner division ya Kemera Daniel Nyangweso nigo bono hakorire hegikaro yokubwaterana busenigara ire gikaro yokubwaterana mo nabaraiba boda boda be sub county Mangaime yomocho Kemera helio gotinya oborende chinsemecho na chiria chiyetanaine ase gikarekyo nigo bono gikirano no mo chief Kemera Geoffrey Mokaya abatendri be chi stage cha Barundia au habanyene chipigipigi na boigo monyakirogo we sector boda boda ase county ya Nyamira banyakaine buna Bernard Orindo bakoro isia hokubwaterana kwabo nigo bono basegetandire hokoigwana abuna mbache gokora egasi hamona ende bune richi goteba muri kito Vincent Monda nagotomanya senchiro bikirana asenkwana yaye umugambi Geoffrey Mokaya nigabaene kiribuna nachi gusangana bana boda boda abu asengane nde onsi baraga ni kubwaterana nere kukiwa kuna jambo lolote ambalo linawakera na mahali ambao mnaumizwa katika mambo ya usalama ama katika mambo yote ya biashara yenu, ofisi zetu ziko wazi, karibia kwa ofisi zetu muongee tusaidiane. Komenta nayo nigo ababuriria bana boda boda abu babwaterane ase byonsi bagokora na ende betange kurwa samari yogotindia nabo igo basika abana be sukuru. Mambo ya uhalifu tuachane nao. Usalama inaanza na wewe mwenyewe. Tusaidiane tuendeleze biashara zetu. Tafadhali tusaidiane katika mambo ya kuingia vijana wetu kuingia katika mambo ya miandarati na mambo ya watoto wa shule. Gakorokia omogokoye omunyakero gobwa bana boda boda county Nyamira Bernard Orindo nigaburira bana boda boda abo babwaterane abwasagikire bororo bali batagete ko babagana. Manga nebwate association eyibono iga babwenete kobekerwe besa yabo neba nabanyasiasa bonsi bibatagete ko konya bana boda boda azimanga tigaba manya association tubwate ya manga neyemo ekorokunga Manga boda boda leaders and owners association na abantu bali bakwana ngamba bwate byombe byabo none bigibigi mamadiko andi tafadhali igonko basoranga umuntu mwamo amatemo none kalmo igira stage mwamo de karakango none rutajo kako gandi ochiaria mwamo na kumanya muntu oyo no monye ne bigibigi eko ya dogo twara bigibigi otamatiko gandi igogo ikemanya kananga egento keroro otobwate Nyamira county boda boda leaders and owners association igoge ndikira ko PK kene bridge yarenge twagetambuka korendo mweli obwege ikarekyo bayikiranira yabu no mukonyi bo mu commissioner division ya Kemera Daniel Nyangweso akoerera. We requested the team to ensure that we have one united border sector team within Manga and Kemera. We've also asked the border to help us join hands in the fight of the illicit brew and drug substances. The team has also given assurance to us that they support the sub-county team in relation to manning the security and also fighting the illicit brew and drug substances that are found or that are passing through the sub-county.
The Boda Boda team has also confirmed to us that they will also support us during this holiday time to ensure that our pupils and students who are in long vacation holiday both agreed that we are coming to join one team to ensure that we safely handle the security within Manga and Kemera division together with the Boda Boda sector. Abara yabo ba Boda Boda na barubo barure ngana yabo. Na inche ngoro kujochi nyangao. Abantu baitongo nyawo cheki kubarase barase stage. Intukere stage yeri tuwarose tivuna Manga Sub-County Riders and Runners Association. Ntoye manyete. No ndo rata kyo chakorosi stage ya etigaro sia sakorosi guchi. Ibagasabe aegwe. Ase intue. Igotore one and we are united. Na ase toko chinto manyete. Intundo manyete kara ya itobuna Manga. Ntoye manyete korku orange. Ayanyo kobwata mabati ando tate korosi ebine bitino tagete origi asago chiko yabekera chipikipiki chao asama leta mamanyi Daniel esema ya Manga ward nzega ndala teba na boda boda wetu bo pibanya Mira county aba Manga sub county aba mborabu chika sub county to Chonspi singo ndinjire zene weta na round ya bakabera abara ikuruma gaga mbato konye dige ndona kemo lakini boniga bago tade wajale burno monte nkondi gwero kapia kei Jasa Marieta angoro Wilson nyaundi kurwo musocho abana baba minto asengenjo yo gwerigeria omondo gakobuire jikura anjira nanga kwabwiru naendo temenga giende Asa Marieta angoro kwa Dominic Sabuni nyoro mwana gwesuguru ena amotingire abana batogeka babere rusere amagoirana Marieta nengoro ema bitange tugusaba masikani aba Boda Boda nabo igo nuyu nondi wensi orareto mugurukana Boda Boda kurusiko twasabire gakya twa masikani ekiombeke kya Boda Boda niko bagendete kweroberia elio kwene kiabuna asemerobere yabo nkogenderere boikeranu ekero ayagenderete twensitiga tobasire asitokonyara Vincent Monda Ensoko TV. Mwanchu murigeria sorboti urwa Vincent Monda na oto kwirari bagario ko ira mutimo komo keigase studio to skare nkore na tora sense mu yakabire asege kagetari gitambe Eye Ensoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Nabari b'Chinguru erikwe manyabona wataka kurutana nyachiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Mancho murigari karibu sana sense mega ya kabere mbuya mona soko gendera go sangana intwe na bono toko gendera busio gukumanya aya ene kiwa saba kagirwa bane banyara ko baba ko be kwa biara hasoko baba wakili bo boli mwe mocho songo eye maiga ya banyanyimbo gukora ho bunyabyo butindi maiga yo konyora chiroboti buna abantu mbale babeire kubakurwa ho bokoreri buna aba wakili batabwati masakara y'ikisemicho munyakero go bwekyombe kya Law Society of Kenya LSK horosagiro county ya Kisii Delvin Biaki niga kwanire gakorekyo asegeta sene kya nyimbo ya Kisii Central imeyomo chobosongo. This morning we were called from the Kisii County Public Service Board. There have been complaints since the board advertised various positions that are supposed to be filled by the Kisii County government, and there are complaints that there are people who are hanging around the board offices who are masquerading as advocates, who are misleading members of the public, and that we are also having cyber offices that are within that region, within the board offices, who have stamps, advocate stamps. They are certifying documents, they are commissioning ESCC documents without being advocates. And so we put our house in order and we moved there swiftly. We were assisted by the Kisii police station. We were given 2 officers. We got to the place, we got to a cyber. We sent one of the people who wanted to get services. They went to that place. They were given cyber services, and then they were asked whether they would wish to get advocate services at the cyber. They were assisted by that person who was serving at the counter of the cyber. Their documents were stamped, their documents were commissioned, and it's at that point that we came in and we found them in the process of executing duties that are for advocates when they are not advocates. Today we managed to arrest 3 of them. We, together with the stamps they were using, we did call the advocates that their stamps were being used, and they confirmed to us that they don't know such individuals, and they said suspects are already in custody. Yes. Nimefika Public Service Board ku apply for my brother na nimepata advocate akaniambia liba shilingi 300 tukusaidie ndio uingize makaratasi. So our governor alisema hakuna mambo na pesa kupeleka makaratasi kwa board, na ndio nimeshangaa mbona tena tunapata watu wamesimama kwa gate wanatuambia tupeane pesa. So na ilikuwa exercise ya free, so wacha waanze kuharibia governor CV yake aendelee kufanya kazi yake. Mimi nitapeleka hivi vitu na tutahakikisha mtoto apewe haki yake. Because I was not aware what is going on. And then from there they asked me who signed for you. I directed them to the man who signed for me. They arrested the man. Is at the Kisii Central Police. Toska bosimo ancho morigeri abarayibage siasa kuro chinse cha Africa hinse kyama kyabo ya Democratic Union of Africa dua niko bakorege karo imemo cho Nairobi haiga asense ya Kenya iligo kwandre mechande bya mabyage siasa bigwetera ne chinchira barache ko gaya na hemechande yo moyigo yo niko bono oariganigwa ne kyama ya Kenya African National Union KANU asomonya kirogobo Gideon Moi hairari baga elio nakobagera mbuya monaso wanchirana kubwaterana ukona gukora egikarekyo haiga ase omocho Nairobi sense ya Kenya lina tinyambane no warenga sense meyo Robert Roya senchire wikira Kiama gya Democratic Union of Africa gosedua gya korere egeikaro emeomocho Nairobi egeikarikyo kiaragwa ne kiama gya KANU ni gogeikeranwa na barai ao kurwa chinse cha Africa boigo imeyense omonyakerogo bwe kiama gya KANU Gideon Moi ni garuro kobole gocha sabara yabo kwene kyankobe kabare chinkwana chabo koba ebikoro erigokonya chinse cha Africa. This means pursuing cooperation that is equitable, partnerships that are mutually beneficial, and alliances that respect the sovereignty and aspiration of African nations. We must hear today at a time of great change, we meet here today at a time of great change and admittedly great uncertainty. Across the world, we are witnessing the rise of radical populism, the export that exploits division, the resurgence of extreme nationalism that thrives on fear, and the erosion of democratic values that once bound nations together. Yet this moment also presents an extraordinary opportunity, for center-right movements such as ours
to demonstrate that democracy, liberty, and economic prosperity are not competing ideals, but complementary pillars of a just society. Omurai we kiama gia Democratic Party Justin Muturi uyuikirana asege karekyo otebire okubwaterana koreo igatie chinse cia Bongereza amone chinse cia Africa igokogendrete gukinya obwamate. As we gather under the vision of a balanced future, let us reflect on how African political parties as agents of democracy and policy direction can rise above national boundaries to shape a common African position in global engagements, especially with our partners in Europe. Chingakie checho abaraya bo bagikeiri bokongu ukonereri wa kugendete kwenekigwa ase chinse cia Africa gochia asa abarai bari bakwamereria serikali anene aseba kwanere aliagendrete imeyense ya Buganda amoneri ya Tanzania. Opposition leader is an attack on all of us. Defending the rights and freedom of everyone at any time is non-negotiable. Tundu Lissu's arrest under treason charges and the continuing repression of Dr. Besigye are assaults on democracy, justice and civil liberties. When opposition voices are jailed, when dissent is criminalized, when court rulings are ignored, democracy is not just weakened, it is wounded. Now I call on the government of Tanzania and Uganda to uphold the rule of law, respect human rights, and release all those detained for exercising their political freedom. Bono nigo batebire ogochererwa na okounereri gwa kwa bantu ime ya Africa negento gietirune chingaki no gosemeria nkorororo kuchia ase aba Africa kurwa ase obosombo obo. Koripoteria Ensoko TV kurwa aso mucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Bimano murigito Linet Nyambane no roboti rwa senchirobi. Kana mwanju murigera togoskabosio niko bono aba Kenya baborigwe gochaka kwenaria gotumeka chinchira chiekerero na sensemo yokorosia chindagira unenchiremo yokurenda ebinto bitu etanaine. Menkwana yarwegwa hase omucho Nairobi ase gikaro kya matukabere hekyo gikoragwa bosegikiranwa hamo no musbati mutangani bwensere choruto amo no waziri bwechisemi muske Julius Migosi Ogamba elio egikare ekyo kerengete kwa semya ba Kenya hase ogotigana chinchira chigekoro na korosie ndagira ase chinchira chiekerere korenda ebinto bitu etanaine. Debora Kerubo agotumanya senchira wekirano. We must finance clean cooking not as an afterthought but as an act of faith in Kenya's future. Ukwana soma yegoyo oikeranwa na babwatani awe mambia rero umurugi bo murai bwense umusubatire choruto nigatebire buna ense ya Kenya nigeganitie ukubwaterana iyo goikerania chinchera cyokorosie ndagira cyekerero na komenta buna ubotigana ne ryoki nigo kwene kyo bachenu bosira chisemi na korende binto bito etanaine. What we need now is partnerships and scale. Each of us in this room, governments, banks, philanthropists, and investors hold a piece of the solution. Let us dream and act boldly enough to end the toxic smoke that still fills our kitchens. When we finance clean cooking, we finance better health, stronger education, greener forests, and a more equal Kenya. Mwaziri wetsemi Julius Ogamba uyuikirana somo yegoyo nigatebire buna chiskuru nigo chigwenete koinekia chinchira chigotumika koroisia chindagira nigo chitari gochekorenta obobe ase binto bito etanaine. Traditional cooking methods in schools, largely reliant on firewood, are not only costly and inefficient, but pose serious health and environmental hazards. Given our commitment under the Global School Meals Coalition of reaching 10 million learners by 2030, we have to adopt strategies that will ensure school meals do not pose risks to our environment. Transitioning to modern steam cooking technology will deliver various benefits.
There'll be a reduction in fuel costs by 90.3%, thereby easing financial pressure on schools and parents alike. Asensemo yaye omurikio manene we wizara y'obonchereria Abubakar Hussein nigayenekire buna igangene na ye wizara iyo nuko bwaterana asobwange ne wizara y'ikigancha gy'ekibesa eriyo koyenekia ngoikerania bari emeroberio ao egati yabo okungusa abonchereria korwa chinse cheisco eriyo wikerania omuroberio bwekerero bokoroisia chindagira. In the Ministry of Investment, Trade and Industry, we have a 5-point plan. One is to work closely with Treasury to come up with an incentive regime to attract this international capital in this clean cooking space. And we are hoping that in the current Business Laws Amendment Bill of 2025 or the Tax Laws Amendment Bill of 2025, those incentives will feature there. Your Excellency, the second plan is to de-risk this investment which comes into this space. Kolengana n'Ambassador Ali Mohamed nigaba Kenya chiri buwemeronge 25 nomo bagusiria magima abo kero mwaka kubwatikana n'okoborwa kwembeo ase chinyomba chiabo ase birengo byemeronge 5 kati yabo barabana bake insege myaka 5. Unfortunately, 26,000 Kenyans lose their lives annually due to indoor air pollution, and over 50% of that 26,000 are unfortunately young kids under the age of 5. Indoor pollution illness is estimated to cost our health sector approximately 33 billion annually. We have set an ambitious goal of clean cooking universal access by 2028, not just as a policy target, but as a promise that no mother or child will pay the hidden cost of cooking with smoke. Korende libolo linanene elimo ine omukenyo botambe oikeira sara nyare koroisia endagera atari gutumika chinko. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Manchomurgeria togos kabosio ritukeri morioka maiga yomubasaka no mobeko ene kiwase para hikurwa humuchokero kago chichuni nigo ritukoria rero mo CPD bwensemo ya masaba no taisokire na koene kigakore kya sate bira bantu batano nigo basiretie hobogima bwabo abu asabande bagendrete kurwandira hobogima bwabo na konyorobo bwene ase chinya gitari au abamenye bensemo yo nigo baisokire na kuboria serikali ya county ya Kisii koene kya buna nkurigereriere epare yoboya na kobeka ebitango birero ache koene kya buna chigari gendi chira senchirengia eliko Kenya emebasoka no bune yega na kurenda magima ya bananchi muri kitoso fikirikerubo agotomanya senchire bwikirana ase umorogoba bweritskure igoro nigo mubasoka no mube onegetigwe ase para ya masimba keroka abo ase gari yabugorete morases yabutogete chibreak na gosiria oboroso koirera gotuma abantu batato abo barenge ase stage ya keroka eyuere mbarabare nenyagitari ya Bucha Rivalol Hospital. Abamenyi ba omuchio okeroka ujogotoka ime ya wodi ya Ituni ebunge ya Nyaribari Masaba nigo banyarire koerera buna nigo egari eyo yanyaritse ko bage gosiria oboroso chinsa 12 chamargoba ritukore igoro abanyanza ko bage gutuma abantu batato abo bari abarundi ya chipikipiki barenge kwerigeria igokwana na egeteseni ya Ensoko TV abamenyi abo nigo barwa ogosaba gocha ase serikali ye county ya Kisii yekobwaterana no mubunge Unyaribari Masaba gocha kobeka chipambu korwa Ichuni goikakeroka echo kirache ko bachigokanya SPD ye Kigali amone chipigipigi gocha gokeania emibasokano emenge inchenge tonale goteba kera nyuma batararosie furayo be baguchikorosi tiga kere tobekere chipambu gochakera iri topu gochienjere kogenda St James babeke chipambu echipaka ali ma St James egere gali koruma simba mwino nyangoso bachaka gotache break ko se break nero batambuke pambu egocha goikaga igenjere goturumboka goikana bako ibubuna kweli break teyo onyege kange bone bagocha gutwabokera gaige turumbo ko break teyo sinywa sakora ki asagochi ngoro ku Josephat lakini bali bamaita maliyeta ndengoro kwa Embombakta bono nalego tebe serikali yeito gakitororege turumbo kigechuni go turumboka chipambu chiri ansere gali chuni bogeka muntu test kera gurukuru nyangoso o test ligali gocha umanyana ki break nero go steyo o egere gali angali. That's for a fact. Togo sabanga
pale yegerigere be kuno ne pumps agano ne to gutumika ntwanje ti pumps ne ntwa bagendia lakini asengenjo yogo kukwabere ga okonge to gusaba chinjere chinde chirigwe mbadala ire chiragere to reduce the accidents ga igo barure ogosaba gochia ase county ya Kisii gochia korosia epara ya kanyimbo goika metamayo abo ese abanta abange bari bakwenda chisabari chiare baracheko bagotumeka erio bacheko kenia emebasokano kurwa ase egetirimbuko ya ichuni goika keroka togosaba epara ya ichuni metamayo epara nerere igorere rafroad epare yenyare komurorwa ebekwe ram karabekirwe ram chigari chiri chinene chibwato mosigo gitari konyara gutumbuka gitumbuko gichuni kiatware diversion yaenda yasoka metamayo gwetera ase chiro ye chiombe igorari goeta nyabyemba igoro goeta epare yebekwe ram chigari chiri chibwato mosigo morito chiaeta ororo chiasoka metamayo chienda Nairobi nyaribo ate kitime na simbarati chigari chonsi bichigo rurogoroga chibwate mesigo chietrensera kwanda nyabyemba chitirimboke chigende asakoro kukwerende gakaraga iga chibreak chinyinge chikobura asa marieta engoro ku Lawrence Nyambega mbumbumbu omwana boda boda keroka gucha engo teba nande ngo irorera abantu baito bakure ga side kake kene bakure serikali ye county ne ye serikali kuu kaki mtusikilize kilio chetu tumelia kwa miaka mingi tualelie se miaka menge Mote menjire ndio nsitoro asali kwefura ofo egonjokana na abantu bagweta kando ne chigari kando ekyagara chigari chikorwa chitingo gete chiararira abantu baito Oma OCPD Omasaba North Sub County oyonyarte goikerana ase omubasokano uyo niganyara goteba buna nigo abantu batano basirete amagimabo abo asanyara kurwa ogosaba gocha asa barundi ya chipigipigi amo na barundi ya chigari na bari bagotara na magoro gocha koba maiso ekero bagutumika epara nonyana kereke iga embre nyingi egasaine koene kigwa ase ense yaito ngo reporteria egetesenie kiga kia Ensoko TV nchenkoro kwa Sophie Oigara Mancho murgeria huikiragwo no tugikira umwerio wa mayakuru Ensoko ensa AM chida kemerongene na isano chia butukirembu ya mona soko sangana intwe abegombi ya mona sabari kibaito bamangana baya sangirire kwene kyanto chiko kumanya senchirire ngia seribaga rie timu ngima yankonya gwikiranega gwetera sensemo ya mario ya mone chibicha tokuganria huborigerio bya wemero beriagendrete asembeo bikorogana chinsa isato ninchikore nagaiga tosange asenchira yobo ikero nchenkoro kwa Clinton Ndiki